Talo falava, o tātou talafo, o le nei tae au. Tala to mua, o le whanotanga le pana mene le vai asu na te anei, na taro sanga le tai o le malo, le awhionga le li pāle mia, ia laudu le mali atoa, i le tai o le tua ngai, ina i la lango wha atasi sao le malo, ai tu uia le sona whai o wha asala lango lunga social media, mali wha se sea i o tangata, o le lofo i le atu nupo i wha alongo, iai. Pei ta il tali ta le tua ngai, le tusunga tu la epa. Na ia sau noa ai, i lango la wali tua ngai le whainga malo, pe a whaia e sao mami o tonu wha unga whaia le malo, ai mese lawa le wha o ngata tau o tupe la tunuu. Ai le mawhaia no lango le tua ngai ni whainga pio, ma le wha o ngase se le malo tupe la tunuu. Sau noa tu ila epa, o ringa luenga le tua ngai, o le averto o lalo ma whautuanga le malo, ai pule lava le malo peta lia le lātou whautuanga. Ono lo ia i lātou marusianga e whai eiso se whai unga. Nisi o tala, o le fola i la fionga le li panemia, i to tonu le fono al panemene le veasu na te anei, le leto e whai o ni ana whailo inga, ma le vainga tūs tala ma vasala launga. Wale o ngatasi i mana forfolanga le matanga mai o le nei pai a inga fau, ina ua ia whaalau loa i le media, le whai a pia o na whailo inga ma le au tūs tala, i vai aso taitasi, ma vato e Vesilian Media, ina ia au mai sao le tali sao le malo. O le manato le taitai o le malo, ua lava i tutonu le mautu fono le palemene, e au mai fasalango sao le malo. Ma le aso e fo i le malo le awala, e au mai e na fasalalanga. O le alava faalinga mai le fionga le palemia, ua le onga tasi fo i malana saunuanga, na whai le taimina malanga mai le palemia o le malo New Zealand, ia Christopher Luxon, na ia saunoa ai, I love my media. E telefo ini so mata upu, na langa i le tele o le au whasalalau, e tatau na tali mai na malo. Pei ta ia o mai lawa le taimi le nei, e leo iei lawa se tali an malo, ai mesi lawa le mata upu wha o ngā se seio tupe le atunuu, le na wha o ngā mai fono wha awae, e wha atupe i te utusi ma wha atau mai i a tonga te tele, mo le taa lolo, wha apea tupe na wha atau ai lau lawa fono wha awae, i le siva tele le fast, le na whai le taimi tono le tuto, tasi. E o mai le taimi o tātou ta la fou, o lo ngu lava le malo, e le ima se leo whaatatau tupe nei al autotongi la fongo le atunuu, ua wha o ngā mo se vainga whau pufai. Ia ono sa i tūsa pe tuai, hao le tū mautinoa e maua lava, o upo ia na saunua i le minista o puna o amarsi o seo manga, le tō wha ale vena ale, e whatatau le tupe mo le awhia ongo si umu, o se tau i tau tupe, mai le whaleanga ino lātou ngā tai whale, mai le ngoto i le waa New Zealand le manua nui. Sau noa ale, o le taimini o lo whanga solo tanuanga le malo o Samoa, ma le malo New Zealand, e whatatau le se tupe mo si umu, e tusa le ma le whātea si ma le 2 miliona ta la. O le tu alalo ale i le pa o si umu, ia tali mai a pea, ma lawalo no sae, ona le iti ngal wenga whaatino lo whaia ni el malo Samoa, e ale so lau pule mar whaatanuanga whaavao malo, e sanga whaamautu i naili ni fiso soani. Tala mulmuli, wa amata se tūlanga maulunga ta penangal awan manu Samoa, po le Samoa sfulu mo le 5, mo le Nation Cup, ina wala tau whaato i lalo i naili au malo se Chile sfulu mo le 5, ili asona nafi, isi koe wha se fulu mo le 5, ili se fulu mo le wha, ili la ta longa fa sau ni mo ta musanga po se warm up game. Sa mai tau inu fina wa awelua, ai sa malo si lawalo so fael awan manu Samoa, matula mi ai ta longa fa se fulu mo le 5, se fulu mo le fa. O le masina fou le o matali ta musanga le Nation Cup, ma o le so fao yu lai le ta longa mo mua lau manu Samoa, ma le awa Hong Kong. Mo fatulanga mai o la se fulu mo le taso yu lai, o le ta aloin manu Samoa ma Georgia, ma le talonga mulmuli i le aso sefulu ma le valo iu lai, ma le au malosi mai Romania. O tātou telefona o le nitai au, manuia le aso.